Selâm aleyküm, aziz ve ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ studiyasında canlı yayında Diniy subet programmasında sizlerni bu mubarek cuma künniñ aqşamında selâmlamaqtan ğayet memnunım. Allahu Taalânıñ selâmı, rahmeti, bereketi epiñizniñ üzerine olsun. Aqşam şerifleriñiz hayırlı mubarek olsun. Bizler Oraza ayında, yani Ramazan ayında olğanımız içün, elbette ki, orazanen alâqalı aktual meselelerge devam etecekmiz ve bugün Diniy subet programmasında qaza, keffaret ve fidye degen kelimelerni açıqlamağa areket etecekmiz. Bilingeni üzre, Ramazan ayında oraza tutmaq bütün musulmanlarğa bir borctır, sağlığı yerinde olğanlarğa, elbette. Amma öyle bir vaziyetler olmaq mümkün, insan İstep ya da istemeyip, Ramazanda bazı künler orazasını qaçırmaq mümkün. Meselâ, insan yolcu olur, ya da hasta olur, ya da daa ziyade hanımlarda meydanğa kelgen bazı allar sebebinden olarğa Ramazan ayında oraza tutmaq mümkün degil. Ondan soñ ağırayaqlı olsa, bala emzirgen hanımlar olsa da, kene şu cümleden olarğa oraza tutmamağa İslam dinimiz ruhsat bere. Bu vaziyetlerde bazı vaqıt insanlar Ramazannıñ bir qaç kününi qaçırğan ola, bazı vaqıt ise bütünley Ramazan ayında oraza tutıp olamağan ola, meselâ, hastalığı çoqqa sürgen kişiler ya da ağırayaqlı olğan kişiler. Bu insanlar ne yapacaq? Bizde, İslam dininde, bütün ibadetler vaqtı saatinde yapılması cietinden üçke ayırıla, eda, qaza ve iade. Eda, bu vaqtında yapılğan ibadet demektir. Meselâ, namaznı eda ettiñmi, dep sorağanda, yani namaznıñ vaqtı kirdi ve sen onı vaqtında qıldıñmı, dep, degen mananı añlata. Eger namaznı qaza ettiñmi, dep aytılsa, demek ki, vaqtı tışında o ibadetni yapmaq demektir. Öyle ise vaqtı tışında yapılğan ibadetke qaza dep aytıla. Ve iade, vaqtı içinde yapılğan bir ibadetni hata sebebinden yañıdan yapmaq demektir. Yani, meselâ, bir insan Vaqtı içinde namaznı qıldı, amma eki secde yerine bir dane secde yaptı. O namaz qabul olmadı, amma daa vaqıt çıqmadan aqlına keldi ya da birisi onı tenbiyeledi ve o, bu namaznı yañıdan qıldı. İşte buña iade dep aytıla. İşte biz bugün orazalarnıñ qazası aqqında laf etemiz, yani vaqtında, Ramazan ayında tutıp olamağan orazalarımıznı Ramazan ayı bitken soñ biz yerine ketirmek kerekmiz. İşte, eger de insan Ramazan ayında qaç kün oraza qaçırğan olsa, Ramazan ayı bitken soñ ve Ramazan bayramı keçken soñ olarnı qaza etmek kerek. Ramazan bayramınıñ ya da Oraza bayramınıñ birinci künü oraza tutmaq mümkün degildir, haramdır. Ve Qurban bayramnıñ dört künü oraza tutmaq da kene yasaqtır dinimizge köre. İşte, yıl boyunca şu beş künde musulmanğa oraza tutmaq yasaq, mümkün degil, çünki bu bayram künleri. Onıñ tışında mahsus cuma künleri oraza tutmaq hoş qarşılanmay, yahşı dep sayılmay, amma eger tutsañız kene de qabul olur. Onıñ tışında, demek ki, yıl boyunca Er kün oraza tutmağa mümkün ve Ramazan ayında qaçırğanımız orazalarnı biz işte bu bayram künleri tışındaki künlerde bizlerge uyğun kelgen vaqıtta qaza etmek kerekmiz. Bizim alimlerimiz Hanefi mezhebinde bu orazalarnıñ kelecek Ramazanğa qadar qaza etilmesiniñ. kerek olğanını, musulmannıñ bunıñ içün ğayret etmek kerek olğanını ayta ve hususan Hazreti Ayşe anamızdan kelgen bir rivayetke köre, biz, dey, Şaban ayında keçken seneniñ orazalarını qaza eter edik, dep aytıla. Demek ki, Şabandan soñ Ramazan kele, işte Ramazandan ögüne qaza etkenleri bu şekilde bildirile, yani Peyğamberimizniñ zamanında. Amma, meselâ, qış aylarında da qaza etilse, bu da uyğun olur, em de insanğa ağır kelmez. Mına şimdi yazda tutıp olamağanlar, yani belli bir sebepten tolay tutıp olamağanlar, hastalıq ve ilâhre, biz olarnı sayıp keçtik, meselâ, qış ayları kelgende olarnı qaza ete bilir, mında iç bir problema yoq. Bazı vaqıt semetdeşlerimiz bu orazalarnı biz bir-biri artından qaza etmek kerekmizmi dep soraylar, yoq. Ramazan ayında qazağa qalğan orazalarnı daa soñ bir-biri artından qaza etmek kerekmey, bir kün tutarsız, bir kün tutmazsız ya da eki kün tutmazsız ve ilâhre, böyle qolayıñızğa kelgeni şekilde kelecek Ramazanğa qadar aytqanımızdayın qaza etseñiz, borcuñızdan qurtulğan olursıñız inşallah. Bizim studiyağa bir telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik. Alo. Alo, biz sizni diñleymiz. Bağımız barmı? Keliñiz, biz mevzumızğa devam eteyik. İnşallah, vatandaşımız bir daa bağlansa, soñ qabul etermiz. Bazı vaqıt şu şekilde olmaq mümkün, hanımlarda hususan ağır ayaqlı olalar, ondan soñ bala emzireler, soñ bir daa ağır ayaqlı olalar, soñ bir daa bala emzireler ve bu tsikl uzun yıllar devam etmek mülkün. Meselâ, altı yıl, yedi yıl, meselâ, eki-üç tane bala bir-biri artından olsa, o vaqıt orazalar toplana. Ve insanlar soray, kerçekten bularnı daa soñ qaza etmek kerekmi? Elbette ki, kerek. Çünki bizde Ramazan orazası musulmanlar içün farz olğan bir ibadettir, tıpqı namaz dayın. Öyle ise, bu siziñ üstüñizge bir kere yazıldı. Ve insan mükellef olğan soñ, yani pişkinlik çağına irişken soñ aqlı başında olğan er bir musulmanğa o, borc olaraq yazıldı ve ömrüniñ soñuna qadar o, onıñ üstünde borc olaraq turacaq. Onıñ içün daa soñra, beş yıl keçsin, on yıl keçsin, kene de insan yavaş-yavaş ömrüniñ soñuna qadar bu orazalarnı vaqtı olğanda, Sağlığı elverişli olğanda qaza etip bitirmek kerek. Keliñiz biz telefon bağımıznı qabul eteyik. Alo. Alo, selâm aleyküm Ayder oca. Aleyküm selâm. Ramazan ayıñız hayırlı olsun cümlemizge. Amin. Menim bir sualim bar edi. Mana namaz qılğanda kümerde rekâtlarnı yañğışasıñız. Nas onı doğrulamağa mümkün? No, yañıdan eki namaznı yañıdan yapmağa kerekmi ya onıñ başqa bir yolu barmı? Ebet, añladım. Yahşı sualiñiz. Yañıdan namazlarnı qılmağa kerekmey. Eger de sizde böyle bir vaziyet siyrek-sandraq meydanğa kele ise, yani, meselâ, ayda bir kere ya da bir qaç aftada bir kere, yani sıq-sıq meydanğa kelmey, er kün, meselâ, öyle bir şey olmay, o vaqıt siz Tüşünesiz, eki rekâtmı, üç rekâtmı qıldıñız, qaysı tarafqa ağır bassa, qanaatıñız, tüşünceñiz qaysı tarafqa ağır bassa, onı qabul etesiz ve oña köre devam etesiz. Eger de siz arada qalsañız, ekimi, üçmi, meselâ, ağır basqan tarafı yoq ise, öyle ise Az olğan raqamnı qabul etesiz. Meselâ, ekimi, üçmi, ellige elli ise, o vaqıt eki rekât qıldım dep qabul etesiz ve namaznı oña köre devam etesiz, amma er rekâttan soñ oturıp ettahiyat oquysız, çünki üç olma ihtimalı bar, ve soñunda sehiv secdesini yapasız, yani yañılma secdeni yapasız. Eger de sizde bu vaziyet, yani şübecilik, somneniye, endi sıq-sıq meydanğa kele ise, yani er kün. ya da eki künde bir kere, meselâ, sizde devamlı böyle bir qarıştırma meydanğa kele ise, o vaqıt ağır basqan qanaatke köre areket etiñiz ve başqasına itibar etmeñiz, farqlı tüşüncelerge itibar etmeñiz. Çünki bu endi şeytan tarafından bir vesvesedir, eger de insanda bu sıq-sıq kele ise ve Qasevet etmege iç te kerekmey, bunnen küreşmege ve oğraşmağa kerekmey, buña vesvese dep aytıla, eger de ekinci variant olsa, sıq-sıq böyle bir al meydanğa kelse ve bu özü-özünden yoq olıp ketecektir. İç qasevet etmege keregi yoq. Allahu Teala bizlerge ibadetlerimizni tas-tamam yerine ketirmekler qısmet eylesin. Oraza aqqında biz devam etecek olsaq, şunı qayd eteyik, eger de insan, meselâ, vefat etken olsa ve onda oraza borcu qalğan olsa, öyle ise o eger vefat etmeden ögüne bir hastalıq keçirgen olsa, meselâ, eki afta hasta oldı ve Ramazan orazasını tutıp olamadı, o vaqıt o, vasiyet etmek kerek, eger de maña bir şey olsa, menim malımdan bu orazalarnıñ fidyesi ödensin şeklinde. Mında fidye degen bir dane daa termin qullandıq, onıñ aqqında men şimdi açıqlama yaparım, amma bu mevzunı devam eter eken şunı da aytayıq, eger de bir insan Vasiyet etken olsa, o vaqıt onıñ qalğan malından mirasçıları, naslednikleri, bu fidye miqdarında qaç kün tutıp olamağan olsa, o qadar fuqare insanlarğa para bermek kerekler. Eger de vasiyet etmegen olsa bu kişi, o vaqıt mirasçılar, yani bala-çağası, istese öder, istemese ödemez. Eger de ödeseler, o vaqıt yahşılıq yapqan olurlar, olarnıñ tarafından güzel bir areket olur, amma vasiyet yoq ise, mirasçılar ödemek mecbur degiller. Para ödemeden oraza tutmağa mümkünmi degen sual aqlımızğa kelse, eger de bir insan vefat etse, meselâ, analarımız, babalarımız belkim tutıp olamağandırlar, biz olarnıñ yerine tutıp olurmızmı Oraza degen sual meydanğa kelse, yoq. Büyük çoqluq islam alimlerine köre ve hanefi mezhebi de şu cümleden, namaz yerine namaz qılmaq ve oraza yerine oraza tutmaq mümkün degil. Bunlar individualnıy ibadetler ve insan özü yapmaq kerek. Ancaq, oraza başqasınıñ yerine tutmağa mümkün degil, amma Fidye olaraq onıñ tutmağan künleri sayısınca fuqarelerge sadaqa olaraq bermek mümkün olur. İnşalla, bu şekilde eger yapsañız, bu o insanlarnıñ tutıp olamağan orazalarını belkim qapatır, o da ümüt, yani Allahu Teala inşalla qabul eter degen ümüttemiz. Yani 100%. Bu tutalmağan orazalarnıñ yerine keçer dep kimse garantiya bermey, amma savapları, bu bergen sadaqalarıñıznıñ savapları mutlaqa o insanlarğa barıp yeter. Oraza yerine keçermi, keçmezmi, biz keçer dep ümüt etemiz, inşalla. Fidye aqqında ayttıq. Fidye şudır, eger de bir insan oraza tutıp olamadı Ramazan ayında ve o, daa soñra bu orazalarnı qaza etmege de ümüti yoq. Bu eki vaziyette ola bilir, insan yahşı olmaycaq bir hastalıqqa tutulsa eger, yahşı olmağan bir hastalıqqa, demek ki, o hastalıq yahşı olmacağı içün insan daa soñra orazalarını qaza etip olamaycaq ve pek qart olğan insanlar, onlar yaş olmağanı, yaş olmaycağı içün endi gerige qaytış yoq, elbette, olar orazalarını tutıp olamaycaqlar, onıñ içün olar tutıp olamağan orazaları içün er kün bir fidye miqdarı aqçı berirler. Bu fidye miqdarı bir insannıñ künde eki kere aşap toyacağı qadar bu ğıda, yani aşayt maddesi, ya da onıñ. ekvivalenti olğan, onıñ qarşılığı olğan aqçı. Bu fıtır sadaqası aqçısına teñ kele. Demek ki, fidyeniñ minimum miqdarı bu fıtır sadaqasınıñ miqdarıdır ve bu yıl içün Qırım boyunca diniy idaremizniñ belgiledigi miqdar 250 rubldir. Demek ki, em fıtır sadaqasınıñ miqdarı, em de fidyeniñ minimum miqdarı 250 kümüş. Öyle ise, bir insan, meselâ, 30 künlük bir Ramazan ayı tutıp olamağan olsa, o, kününe 250 kümüş esap etip, demek ki, 7500 kümüş bu yıl tölemek kerek. Eger de insannıñ aqçısı yoq, tutıp da olamay, pek qart, pensiyası da az, ödep de olamay, o vaqıt Allahu Taalâdan bağışlav sorar, Allahu Taalânıñ merhameti soñsuzdır, inşalla oña bu bağışlanır, çünki onıñ kerçekten bir sebebi bar. Yani o istemegeni içün tutmadı, o böyle bir vaziyet olğanı içün tutmadı, Allahu Taalâ er şeyni köre, er şeyni bile, İnşalla, bizim vaziyetimizni de bilgeni içün, qolumızdan kelgeni qadar bizlerni mesül tutar, onıñ tışındakinden mesül tutmaz ve bağışlar, inşalla. Öyle ise fidyeni de biz mında açıqlağan oldıq. Endi bizde qaza ve fidyeden ğayrı daa kefaret degen bir terminimiz bar. Bu da şu vaqıtta meydanğa kele, eger de insan Ramazan ayında bilip turıp orazalı oldığı taqdirde mahsus orazasını bozsa, yani bir şeyler aşap-içse ya da apaynen cinsiy munasebette olsa, bildigi taqdirde, mahsus, o vaqıt Ramazan ayına ürmetsizlik olğan ola. İşte bu Ramazan ayına ürmetsizlik sebebinden dinimizde böyle arekette bulunğan insanğa belli bir ceza yazıla. O cezanıñ adı keffaret. Ve orazağa kelgende, orazanıñ keffareti, yani Ramazan ayında mahsus orazanı aşap-içip ya da apay-aqay munasebetinde bulunmaq suretinen bozmaqnıñ kefareti, yani cezası, bu ya da bir qulnı azat etmek, ya da 60 kün oraza tutmaq, ya da 60 insannı saba-aqşam, künde eki kere olmaq üzre, qusağını toydurmaqtır. Bizim studiyamızğa bir dane daa telefon bağımız bar, onı qabul eteyik, soñ men sizge bunıñnen alâqalı hadis-i şerifni añlatırım, pek meraqlıdır, inşalla. Alo. Diñleyim sizlerni, buyurıñız. Aha. Men 90 yaşındam. Maña, men oraza endi tutıp olamayım. Maña şimdi eftar içün bermek etot, bermek kerek. Añladım men sizni. Oraza tutmağanım içün. Oraza tutmağanım içün üç, üç, 30 künge platit etmek kerekmi? Añladım sizni. Sağ oluñız sualiñiz içün. Ebet, siz oraza tutıp olamağanıñız sebebinden, siz, mına bu yıl 30 kün Ramazan ayı, demek ki, siz 30 kün oraza tutıp olamaycaqsıñız. Aysa bu 30 kün, er bir kün içün 250 kümüş, eger çareñiz olsa, ödemek kereksiñiz. Çareñiz olsa. Eger de çareñiz olmasa, meselâ, pensiyañız az, ancaq sizge özüñizge yete, o vaqıt Allahu Taalâdan bağışlav sorarsıñız, çünki Allahu Taalâ bizlerge köterip olğanımızdan ziyade yük yüklemez. Öyle ise siz, çareñiz olsa, maddiy imkânlarıñız el verse, o vaqıt Er 30 künden er birisine 250 kümüşten esap etip, meselâ, 7500 kümüş ödemek kereksiñiz. Bunı siz. Bir qaç insanğa paylaştırmañız da mümkün, ve yahut bir insanğa da epsini bermege mümkün, amma fidyeniñ ödeme şartı şu, bir fidye parası, yani 250 kümüş, ancaq bir insanğa ödene bilir. Yani onı ekige bölip ödemege mümkün. Demek ki, bir insanğa 250 kümüşten daa az tüşmeycek şekilde paylaştırıp ödeye bilirsiñiz. Ve mında emen şunı da aytayım, fidye, bu tıpqı fıtır sadaqası ve zekât tayın, meselâ, bala-çağağa bermege mümkün degil. Yani oğlan, qızlarğa, torunlarğa bermege mümkün degil. Kene de, eger de, meselâ, balalar ödeycek olsa, yani insan yaş olıp da, meselâ, hastalığı ola bilir, o vaqıt o ana-babasına ve bita-qarbabasına da ödemege aqqı yoq ve apay aqayğa, aqay da apayğa ödemege aqqı yoq. Bunıñ tışında tize, ala, dayı, emce, meselâ, kelinler ve ilâhre onlarğa, elbette ki, ödemege mümkün olur. Añlaşılğandır, men bellesem, bu mesele. Biz kefaret aqqında aytaydıq ve kefaretnen alâqalı, bu orazanıñ kefaretinen alâqalı pek meraqlı böyle bir vaqia bar. Men siznen bunı paylaşmağa isteyim. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir kün böyle dostlarınen oturıp subetleşkende bir dane insan çapıp kele ve vay yandım dep yanıqlana böyle. Ne oldı dep sorağanlarında dey ki, men Ramazan ayında, işte o Ramazan ayı demek ki, esnasında, dey, men hanımnen beraber oldım, dayanıp olamadım, apay-aqay munasebetlerine kirdim, endi ne yapayım, ne işleycem endi dep, kelip Peyğamber Efendimizden soray. Peyğamber Efendimiz dey ki, sen bir İnsan qul olsa eger ya da başqa yerde olsa, satıp al ve azatlıqqa qavuştır. Bu pek savaplı bir iş olur ve seniñ bu yapqan işiñe, inşalla, bu onı qapatır, bu yaramaylığıñ qapatır. O dey ki, men fuqare bir insanım, menim buña aqçım yoq, kimseni azat etalmam. Öyle ise, dey, 60 kün oraza tut. Adam dey ki, men 60 kün de oraza tutam. Olamam. Men bir kün zornen dayandım, mına, orazamı bozdım, 60 kün nasıl oraza tutarım, dayanamam, dep ayta. Öyle ise Peyğamber Efendimiz dey, aysa 60 tane fuqareni toydır. Adam dey ki, Men fuqare bir insanım, menim buña aqçım ve çarem yoqtır. Soñ Peyğamber Efendimiz emir ete ve Beytül-Maldan, yani devletniñ hazinesinden bir sepet hurma ketireler ve o adamğa bere, dey ki, bar, özüñ maalleñde fuqare insanlarğa bu hurmalarnı, finiklerni darqat, dey. Adam dey ki, Vallahi, Ey, Allahnıñ elçisi! Eger de siz baqsañız şu Medineniñ bir ucundan başqa ucuna qadar, menden daa fuqare adam tapalmazsıñız, dep buyura. Peyğamber Efendimiz külümsirey de, dey, Al bu hurmalarnı, bar, horandaña aşat. Dey. İşte, biz bu hadisten añlaymız ki, orazanı eger de insan mahsus bilip turıp bozsa, onıñ, işte, böyle bir cezaları bar. Künümizde endi qullıq, kölelik degen bir müessise, böyle bir institut olmağanı içün, çoq şükürler, Demek ki, insan 60 kün oraza tutacaq, ceza olaraq, ve ya da 60 insannı saba ve aqşam toyduracaq, eger oraza tutmağa savluğı ve çaresi yoq ise. Bizde 60 kün dep aytıla, amma esasında o eki qameriy aydır. Demek ki, eger qameriy aylar 29 künden olğanını tüşünecek olsaq, Demek ki, yigirmi, 29, 29, bu 58 kün de ola bilir, 59 da ola bilir, otuzardan tüşünsek 60 da ola bilir ve elbette ki, buña qoşumça olaraq bir kün de qaza tutmaq kerek. Men sizge bir dane daa misal bereyim, bunı yahşı açıqlamaq içün. Eger de bir insan aşasa dedik, eger de bir insan, meselâ, Bir kapelnitsa vastasınen bir glükoza içine alsa, onıñ orazası bozulır, çünki o pitatelnıy bir şeydir. Amma oña kefaret kerekmey. Ramazanda mahsus bunı yapsa da, kefaret kerekmey, ancaq qaza kerek ola bilir. Günah işlegeni bu ayrı bir mesele. Amma bir insan eger de tatlı suv içse, bu ağızdan, yani normal bir yolnen vucutnıñ içine kirgeni içün Ramazanda, Sebepsiz olaraq. O vaqıt kefaret kerek ola bilir. Onıñ içün biz Ramazanda pek muqayt olmaq kerekmiz, elbette ki. Eger de bizim başımız avurta, bizge ilâc içmek kerek, dayanamaymız endi, o ayrı bir mesele. Eger de insan alsız, taqatsız qalsa, o ayrı bir mesele. Amma eger de bir insan sebepsiz bir yerde, bildigi taqdirde bir yeri avurtmay ve Oturıp aşay ya da bir susadı, bir parça susadı, ey, istemeyim endi oraza tutmağa dep, alıp, meselâ, su içti, öyle, elbette ki, vaziyet olmaz. Ramazan, elbette ki, bir parça bizni sınamaq, bir parça bizni zorlamaq içün bardır. Bu şekilde biz nefsimizni terbiye etemiz ve Allahu Taalânıñ razılığını ve cennetni qazanamız. Böyle qıymetli şeyler qolay-qolay, elbette ki, qazanılmaz, bir parça zorluqlardan bizler keçmek kerekmiz. Men Allahu Taalâdan bütün bizim yapqan ibadetlerimizni qabul etmesini niyaz etem. Allahu Taalâ bizlerni hayırlısınen Ramazannıñ soñuna yetkizsin, inşalla. Bizlerge dinimizni ögrenmek ve kütmekler lâyıq bir şekilde qısmet eylesin. İlerideki programmalarda körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız, Allahu Taalâğa emanet oluñız.